Muraho mwese abandi mumeze neza. Ibisanzwe nitwa Benimana Emmanuel. Uyu munsi rero twaje mu busobanuro bw'amazina. Nanone tugiye gusobanura izina ryitwa noneho Samwel. Samwel, abantu twa Samwel turasuje cyane. Ubundi Samwel ucyumva izina Samwel rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo. Rikaba risobanura Imana yarumvise cyangwa uwumvishwe n'Imana. Hari ibintu rero biranga abantu bitwa ba Samwel. Abenshi mu bitwa ba Samwel bakunze kurangwa n'iyi mico ikurikira. Bakunda kugira umutima urimo ubumuntu n'icyizere gikomeye cyane. Bagira ubwenge n'ubushishozi. Bakunda kuba inyangamugayo no kwizerwa. Bagira ijambo rikomeye n'ubuyobozi. Bitangira abandi. Ibyo bintu biranga ba Samwel cyane. Ubundi mu muryango usanga ba Samwel ari Imana ikomeye ku babyeyi. Ubundi izina Samwel ryerekana ko uri umugisha muri uwo muryango. Abantu bitwa Samwel rero mwaraje mukumbuwe cyane n'umuryango kuko bisobanura Imana yaranyumvise. Ndibuka muri Bibiliya aho umubyeyi yasabye umwana akajya mu rusengero agasenga, Imana ajya kumuha umwana witwa umwana nuko amwita Samwel. Yavugaga ngo Imana yaranyumvise, yumvise gutakamba kwanjye imuye umwana. Ba Samwel rero urumva ko akenshi ni impano y'Imana cyangwa ni igisubizo cy'Imana. Kuba nyine warasenze Imana ikaguha. Rero Samwel yivuga ngo Imana yaranyumvise. Ubwo busobanuro bw'izina Samwel. Mukomeze kugira umunsi mwiza.